Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibáre honókkan juab tuab diba tiba né naki añárattú diya foribó itará juab? Fura hoddá itará ya. Ite Arkanor maze ki ham gorer goi de bóle? Ite Arkanor ham goitte giyé RSO dóri tará dóri félaiye buli hoór. Inore ki hoór usure hoile cúndor óibo, ki hoi aiccé ekkana? Ó Hódar kosom, mujahid bóli añárar mujahid sóiya. Ó bazi ókkol. Ó RSO r báiyain, itaráre ziyót táiyo maro. Ó RSO r báiyain, itaráre faile ziyót táiyo baijja baijja átiyar gún hári loi félai, itaráre baijja uzu gorí félo, itará de to koumor ham goitte giyé ór, fakka zikka RSO r báiyain marat táke, tuáñra óile itaráre mari fúrai félo. Tuáñra dahaiti goille goró, sur goille goró, híyan ekka tok ni. Honókku tuáñra mari dai uggúa fúrai zagói. Yó tinnúa dai, ARU, ar ki ki hoó de, Nobison group ar de, RSO r group, RSA r group, tinnúa group, ei Salai Mas group, sarigúa group né. E sarigúa group or maze tuáñra dóro fun maramari diyaró, tuáñra tin dai agottí kin fúrai zagói. Tuáñra tin dai mili zodi RSA re fúrai loi faitta, tuáñra kessú ham gorí faitta. Tuáñra RSA re zodi fúrai no faror, atikka dóri mari félor, añára RSA support gorí bordac gorí to no fari, ki goríyum? Faille tuáñra fun maramari di, tuáñra odot mori zagói. Yián cúndor asé diya. Nobi Hussein horí giyé tor ma naik, tor ma ne Nobi Hussein horí giyé, ite moijjé né? Toré ekka zani eri di félaiye tará. Añí tar gullo félaiye né. Te tuáñra ki goríba de? Koumor ham goittó giyé, koum ham goittó no dóhor. Te tuáñra taráre mari no faro? Mane tuáñra naki fira hoó de? Tuáñra de maincóre endilla baijja goró deri. Tuáñra ere koumor ham horó goró de? Kergó gattala? Cíñori gattala? Fundori gattala? Fut bonot? Aró doro gorí baijjó, RSO r báiyain itará aró doro gorí baijjó, baijjó, baijjó. Alla no to foóru, ekkatta agottí mala RSA r fak gore, hon giya wa, Nobi Hussein fati fuainde baijjá félailo de. Te tuáñra utarar baijjá, tuáñra itarar baijjá ri kene? Utara de hudda sala no fare, ke maze aiyar, itara de hudda sala faler. Te tuáñrar baijjá diri. 13 zon goijjé, hoódde horé goijjé de, 13 zon kergó gattala, fut bainna, hínne zon, hínne ki zon hoódde tuáñra? E bosór zon héndilla mala Ruáingar. Ó mare, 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 hénken. Bassu decór maze bolo hottal baijjá hoódde tuáñra baijjá diriya Bangladecór fire foriya. Tuáñra ar jamat ibá, héddur aái faijjó de, héddur namor uore uri faijjó de. RSO r tole tole kéla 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 eddur aái faijjé diya. RSO re honekkán goille RSO re baf deháita, honekkán goille RSO re mannak deháita, engori gori héddur aái faijjé né. Ya RSO ye hoódde itará de eddur maze añára ottí zaibar héddur óiye, ya itará lusan gori, tuáñra lusan gori diri. Tuáñra RSO, tuáñra Isalai Mas, Munna Fati, beggún mili zuli ar RSA re maijjé na de wa. Buijjó né? RSA ttú zulum híyan goríbar monca táite bóle tuáñrare 13 zon gorí bóle RSA hín no dito. RSA saádde tuáñra beggúne ettefak gorí ar beggún dai eggúa boni ham gorí bóle tuáñra dai eggúa zodi boni no faror. Hókkan no goille Allar torfótti mokkan goraba din, tuáñrare goraba diri, buijjó né? Tuáñra haré bisar dódde? Tuáñrar ledar honnúa? Tuáñrar ledar hon hánkir uaibá? Tuáñrar ledare bisar dódde, tuáñrare hone bisar gorí dibo de, eçe eto din mulla, aijja 10 bosór mulla bisar dódde, hare bisar hone goródde? Tuáñra noni RSA r fati ibáre kensar biyaram hoóila de. Kensar biyaram ibá táile añára ham gorí no fariyum. Hé, hoóila de. Te hé, ek lak moror goi tuáñra, horó zon goror goi de, halle zon goijjó de. Halle zon goijjó de. Te RSA de atikko de fake fake mok óile duwa sor gua baijjai dahá, mari dahá, bani dahá. Tuáñra de aijja din dila gua dahá na aró. E hañr ufur omai lami aró, or mikká gewa átiyar maro, zongolor maze. Te hé din mok zodi zongol ibá táite bóle, tuáñra eggúa manúic fúñrottú uri faittá né? Tuáñra bekkalla mujahid ókkol. Hé? 13 zon goijjé, tui eggúa kamandar zuba, tui ne maijjé, tui no dina gelle hátta no, háttar maze eggúa mari félai de, RSA r eggúa mari dili de, suri mari dili de. Ibá tui ne, tui zuba ne? Hé? Tor Nobi Hussein baba horé. Íte mori giyé né asé, yían ekká hoi kéla no aiyós. Hé? Tuáñra ekké no fare, ekké no fare, RSO loi beggún juain ói zagói na. RSO ye zeén hoó eén goró na. RSO ye zeén hoó eén goittá buli aró. Tui firaibá na, aái dino ni? Hé? Tui kali kiyá kela héçe fanilla zor héçe. Hé? Tuáñrare mok gewa, tabbe ókkol asé né lagai no de niki? Bana RSA r fuain lagai de niki? Tuáñra lagai no tabbe ókkol héçe asé de né? Hé? Tuáñralla Allar laánot, Allar laánot, tuáñrar uore Allar laánot. Tuáñra zodi dai ibá no táite, etodin añárattún bout ham mumkin zaito goi. E tuáñra nize no gorór, gorór di dene goittó no dór. Tuáñrar bútore ki goille hon óibo? Tuáñra ARSA re fúraibolla kucíc gorí fúrai no faror. 70 bosór mula aijja ARSA r faáti guzorede fúrai no fare, no fúra aijjó asé. Ettór ARSA tonzim uggúa tuáñra keéngorí fúraiba de, tuáñra hoi hon niyot loi fakkó de ARSA re fúraibolla. Are bisar dódde tor mar nai koré, tor boner nai koré bisar dódde. Eé? Mujahid endilla duniya fori, añára Rohingya mujahid soiya bazi ókkola. Hoddar kosom, ó mare, jahannamot uri fura hodda uri aiccé mano tarwar. Eé? Ó bazi ókkol, ine bóle koumor ham gorédde bóle, koumor ham goittó no de bóle ARSA ye. Te ARSA ye koumor ham goittó no de, tuáñra agettú no zano? Te ARSA loi biri biri edún kele ARSA r fain maijjé de. Eé? Tuáñra hé beggún ARSA re join ói no faro? Beggún ARSA re zai no faro tuáñra? Ó, zodi fakka zodi faile ARSA r fain maro, tuáñra ile bile. Te tuáñrare dañte cúti dibo né? ARSA hoódde íbaye, tará baade ar honó uggúa tonzim no tók. Tará ham óile añára be táki fari, ar honíkka táki no fari, tará héngori tuáñrare bol goródde no ni. Tuáñra kela kessú gorí no faro, tuáñrattú cen nai. Eé? Tuáñrattú cen nai, bana ARSA fira hái táiba na duniya iyanor maze. Eé? Udir biyak koilla mujahid, mujahid hofe no faredde, mujahidor hofe no faredde tuáñrattú. Tuáñrattú engori gawa ham gora foredde koumolla. Sudir dañhaitor bonco ókkol, dañhait ókkol, eé? Tore baijjare attan tin sair báfili dola musa gorí kela no re, zane kela raikké, zane tale tákse na. Attan sair báfili tin ARSA r, ei ARSA r háiwan ókkol, itara ekkbar attan sair kela báfi no felo. Nobi Hosen faáti hoile tuáñra maro. Tuáñrar faáti Nobi Hosen tuáñrare maro. Tuáñra tuáñra mara, mara, edi fúrai zagói, kere tokki joldi fúrai zagói na. Añárar fuain, ekké zai no faror, ekké zai no faror, ekké no goror. E Bangladecor, e fundiri banor, e zongol híba loi, kergo asor, e zongol híba loi fakka fakka iyantin, e zero point iyan, tuáñra iyan maze, Bangladecor songor odde ne, sudiri Bangladecor kinna bolot ókkol, sudiri Bangladecor kinna bolot ókkol hottin, jara fudin bari de, tuáñra fore Allah lanot de. Sudiri haramzada ki hare bisar dodde, hono bisar goribo, tuáñrar bisar in. Ói biyakkol, ói biyakkol. Tuáñrar bisar hono goribo de. Eé? Ó mari, kene bode añárar Rohingya inor halot. Zete de, zete de, ta to sera sera to budi buzi no fare de, fakka zeke, ze aman dai guna hangori inor be mare tara, ta marile maro na. Ettefake maro na. Amore tuáñra tara ke hum mara mari de ede. Tuáñra tara hum mara di kela, ezone mari aro dula na tuye goi. Eé? ARSA tuáñra loi bongori Mog loi ham goitte giye, te ARSA sundor gure tuáñra gure mari ate gure loi félai, bajja mari félai. Ye lasama duwa gua asé de, ine tuáñra hari loi félar. Tuáñra ARSA loi here kessú ham gori no fariba. Hone ki ARSA loi here ham gori no fariba, refugee camp or maze. Hone ki ARSA loi ham, ARSA loi tuáñra hone ki ARSA, hone ki ham goitte no dibo. Ham gori di inore bajja mari felibo de, itara ham eddur. Itara Banglar government ore ze folle faijje, Banglar police fedare ze folle faijje, tuáñra ze mone hon goribo. Tará loi hono bisar nai. Tuáñrare ili bili bajja mari felibo. Tuáñra here fuddon, Israelor dol, ode de ARSA tonzimore lorodde. Eé? Udir biyakkolor fuziyan ekkel ki buzodde here? He ki buzodde sudir haram, haram, za ura. Eé? Mujahid kolodde ura, hankir fuain okkol. Eé? Jahannamot dari ehón uri aiccé mano, furi turi aro, udir biyakkolor fuain okkol otti. Tuáñrare maille añárattú fen no fure. Tuáñra añárar en, be en okkol, gorib gonda na hái no loi. Eé, tarare fala hom hom zolom zeddur eddur sáth de, héndilla manúic hodún tuáñra fúrai felodde, inor maze añárattú beci dil mon hóraf tuáñrar uore. Eé, tuáñra baddada biri dille fariba né? Rohingya 500 bosór fuddún dec iyan loi, azadi iyan loi fare né sai? Tuáñra endilla gori táile. Eé, ar añárar maincé de Bangladecor government ore hosur di feler, Bangladecor police ore hosur di feler. In police ore Bangladecor hosur niki in? Beggún añárar haingir fuain inor hosur no ni? Añárar beggúnor moksud de ekkán. Híyan no gorí aró uitare ite marer, hítare ite marer. Sudir haramzadar fuain zaura okkol, zenakur okkol, sudir dahaitor bonco okkol. Tuáñrare mariyare, tuáñra hare bisar de dere, tuáñrar ma nai kade, tuáñra bisar gorí dibolla. Eé? Tuáñrar ma Hasina de giyé goi, ya baf aiccí ya, ya baf ibare ho bosór matá hoi no fari, baf, baf gorí gorí aró. Eé? Nobi Hosen háiwanor baf hori giyé goi, mori giyé né? Asé né nai? Awas uddin na hori giyé goi. Ó motoma fira uggúa diyé de, ARSA híbar maze hore añzi giyé goi. Ki zana asé, ki zana ki hinte hoi asé na? Eé? Añárar hode ARSA de Allahu Akbar marer hode. Añárar hode ARSA Allahu Akbar marer. Ya ar ekde ARSA re fundi fundi are eddur tumoccos. Ya ARSA tuáñra Allahu Akbar di marer buli ore maincóre bisar dor. Hone bisar gorí diye tuáñrare? Eé? Tor daburuar foicá hín loi, eé? Zedún zulum goillí gorib gondare de, ARSA r fuainore de, eé? Sáth diya fore de ARSA re, sáth de ARSA re, Hé, RSO re muúntu loi loiyaré fati uggúa honótolla boinno, gom gualai, gom gualai. Yá zote ekkán age duwá dóro mikká eré RSO r mukálef gorór. Te RSO toráre baijjat diri. Te RSO r hotá motá no, toráre baijjat buzó naki? RSO de híyan, híyan maze Rohingyar manúic baijjat bóle, híyan maze teyar ói boiri de. Hé? Te ki buzó, hare bisar dódde? Zalemor bua zalem ókkol. Ói zalem ókkol, hare bisar dódde? Andale daháit beggún uggúa óita, beggún ettefak óita. RSO re fúrai félai aitté, tuáñra hof fúraito. Yá RSO re bála aní no faror, RSO re kessú goittéo no dor tuáñra. Tará zohonor maze asé de, tará zetará maze tará goille gorer, no goille no gorer, tuáñrattú here kela talliya gorer de. Hé? Tuáñrattú kella here talliya, tuáñra hore ham gorer de. 13 bar jong hore goijjó de, halle goijjó de. Ói 13 bar jong halle goijjó de, biyakkol, ruwa biyakkol. Zañra furo no bari. Aw, hodar kosom, añára mujahidor siyara gun sónai añára. Mujahidor siyara gun sóiya bazi ókkol, mujahidor siyara gun sóiya, biyakkol ókkol siyara gun sóiya. Hé? Hono nuranir mujahid kodi, hí hodi somka furibo ni? Nuraniye, nekkariye, numase, duaye, sówa, hodar kosom, añdar ói giyé, añdar ói giyé, mujahid ókkol. Añárar mujahid ókkol añdar ói bori giyé, añdaror maze direct serak di tuwa furibo ya, moris fura di tuwa furibo tariya. Hé? Ken naran naran gori bisar dodde bole, ledar ókkol, tuáñr ledar honnúa? Ói, udir haramzadar fuain zaura ókkol. Tuáñra añárar social media maze hoiyar bal háriba de ne, ki gori fariba de ere? Tore maze tui uggúa mar, tui uggúa mari fúrai fadde no faros. More maze mi uggúa RSO r fua maze hoiti, tolla kessú dua goitta daháit. Tui uggúa fúrai, tui uggúa fúrai hoitam. Tore te maze, tare te maze hoitam. Kessú gori no fari tui, fira sira háiba de ere, hare bisar dodde, tor maar nai asé ere, tor boinor nai asé, tor boin zamai asé, tor birir hótin asé, tor birir laf asé ere, tui hare bisar dodde guccutir mira maze. Hé? Udir haramzadar fuain zaura ókkol, udir zaura ókkol. Ó Allah, ó Allah, añára Rohingya inore hedayet hoóñti dibi de Allah. Ó Allah, hedayet no dile kena, hone ham sóiyi gore, hone ham sóiyi no, thík de, beci zano, Allah, inore ki zolli halak gori fele ar ekkena, hone uggúa dayer hore ekkena, zimmagan tuli de ar ekkena, Allah, hone ekka ham gori bole tui se, hedayet disen Allah. Har ere de mujahid hoi ere, ó bazi ókkol. Ar zomir maze hodún asé mujahid. E kulti Allahu Akbar ho, kulti Allahu Akbar ho. Itare bole mujahid, itare mujahid. Tare, tare, tara, tara marar diya. Itare Allahu Akbar, itare Allahu Akbar. Iye tuáñra héndilla ari, RSO manle tuáñra Allahu Akbar, nobizire manle Allahu Akbar, ire mujahid hara hoitam tuáñra ara. Udir biyakkolor fuain ókkol hotti. Tuáñra baddada biri mujahid goijjó ne, baddada biri jihad goijjó ne, halar fuain. Ki buzor de ere? Udir fura hodda, bes udir fura hodda. Ki buzor de? Tor boinor nang nobi hosen hoddúrot hóbor zana asé ki nai zana nai, odo, odo ókkol maze ki mari félaiye né hono bazi de hoiya dilati. Ki asé social media maze annu aiye. Alar fuain hín tuáñra no funaiye biyakkol ókkol. Zana kuror fuain, zena kur ókkol hottin. Hé? ARSA kensar biyaram. ARSA tare añára ham gori no fariyum. ARSA ham gori no farile, ARSA tare ham gori no farile, ARSA re fura fela bela kucíc goro nai, añára gori no faror. ARSA re fura feli baitta, tuáñra hof furaito, to tuáñra monor samne dahati gori baitta. Hé? Ar zodi hoi no ni, añára bade hono tondin tái no faribo. Te hindire tara kucíc gori tuáñra fura di. Atikka 10 bosór, 1 mac bade ekzon mari felibo, 10 din bade ekzon mari felibo. Ar, ar usur ham yián, tuáñra tarare monti di aro dai boinno, ya tarar mukhalef zoto solor, ya tuáñrare mari diri. Itara buzurgor uore maribo. Aijja uggúa furi saggúa zodi añára Rohingyalla ham goitto aiyér hoile, zongolot goli ham gorer hoile, hítara lok fare, híbar lok fare, híbar uore RSO mari felibo. Buijjó né? Ítara ki, ítara zalem ókkol, dahait ókkol Rohingyar. E tarar duara ne aró Rohingya eddur fissá gilam boi de. Tarar duara ne aró eddur luksán gilam boi de. Aró hode hode Ataullah Jununi hode decán hode, tui start gori hode, uidda di félaiye, tui start gori hode decán hode, háli gori félaiye. Uddure biyakkolor fuain. Ataullah sábe háli goijje, ibar golti óiye, sóiyi óiye, hín no sai aró, golle goijje re, báiye goijje de, yián ekkete hamla goijje, ham no cúndor no diri, beggún mili jiri, yián amar sáaijjo ham gora fore de, yián tuáñra ham gori no faro no ni. Te no farile tuáñra de hanki háiwan ókkole, hare bisar dodde ere. Tuáñra de háiwan ókkole, hare bisar dodde. Hé? Zodi zena kuror fuain ókkol hottin. Uggúa maa boinore tuáñra, hé? Rifuzir kemor maze na zenakur bon gori failla, na dahait bon gori failla, na dahai foida, dahai teyar gori failla, na juanore mujahid banai failla. Bonor di hindore baijja baijja mari felor. Saat di di hindore tuwai tuwai baijja mari felor. Mujahid no bone fan. Keéngori tuáñra decor azadilla engori moror fodde tuáñra kela moror de here. Aijja tuáñra goijjó de hijrot. Hijrot gorí ki gorá foré tuáñra hoi no faro? Hé, tuáñra daim maze sóiyi alem uggwá uddúr nái. Hé? Yá alem sára hami mumkin zai fare né? Alem zin asé rifusir kemor maze cuni cuni basi asé aró. Tará tuáñrare sapot gorér. Zine hodor ham goré, tará sapot no gorér. Héen gorí gorí 500 bosóre kule fara no zai. Rifusir kemp yíanottú 500 bosóre ó kule fara fara no zai tuáñra. Hé? Ó, ki goittám, hoibar de kessú nái. Ó bái, ene hoibar kessú nái né. Iín zalemore zalem di gom gorá foré. Tui zalimi gorós né, toré zalimi hálot loi toré gom gorá foribó. Tui bozurgi gorós né, bozurgir hálot loi toré gom gorá foribó. Hín zodi dai nái, te mone icca mozin zarin te goró, kiyólla yían eri diya dec. Híyanor ham óilde, añára tuáñrattú zeéne fare ene gúrai faida tuli tará solon, tuáñrare borbad di felon, añára borbad di felon. En ekkán dec nái de, nizor gunári háiyore ar zone faida gorí de, hén ekkán musolman nái duniyar maze. Lafar lafe duñri di añára musolman hoó de, ze honó musolman, bana añára Rohingya eddái no. E Rohingya hín zedún ledar kualar, zedún boro kualar hín beggún hín maze fakar de, faida gorí di fare de tolla, Banglar gormente tarare saát der de. ARSA ye tarare faida gorí di no fare, no der de tolla, ARSA re ili bili zulum gora bad de. Zodi ARSA ye tuáñra dile zodi, ere rifusir kemor maze luri táke zodi, ge tole fori fori táito, ARSA edún luksan ói no faitto. ARSA edún luksan no óito. ARSA hoó de añára hókolla ham gorir, añárattú foicá nái, tarare uzu goríbolla, tarare tiañ foicá diyar foicá abar razi rabbot goríbolla, añára lilla filla ziyán fari Allar hañsé goríyum, saát dile to goi, no dile to Allar modot loi. Tuáñra híyan to no. Añárare kúdaye modot no goríle no gorók goi, añárattú Bangladecor modot yían laibo. Bangladece ziyán hoó yían goríle, añára Bangladecor maze tái fariyum. Tuáñra Bangladece táibolla ham ín goródde. Tuáñra decót zaiyóre koumore azadi loi dibolla ham ín goródde no. Tuáñra Bangladecót tái faribálla. Yá tuáñrattú baró ARSA ye Banglar government kini loi faijjé tolla, tuáñrare húdde baijjé farer diya. Ze tuáñra zodi ARSA ttú zodi kini loi farer, hínde tuáñrattú húdde táito, tuáñra ARSA r ulla mari faittá. Buijjó né? ARSA ze han zere táibo zogói, tará Banglar government ore tará eri no der. Banglar government ore baf dahá fare, ma nek dahá fare, boin di fare, zi di fare, fun di fare, tiya hamai di fare, tará Banglar government loi lagi roiyé, kiyólla, sere ARSA ore furaibolla. Tará hok furaibolla. Buijjó né? ARSA furai gilé baade tará ham gorí dahaibo de. De ARSA hoñttu fura Allahu alam. ARSA hoñttu furai añára hoi no fari. Tuáñra aijja 70 bosór óti buij gawa. ARSA goró de tuáñra aijja ki furai no fare. Tuáñra utarare furai de 5000 bosór no laibo. E héen gorá tái badiya. Lat bari di di, lat bari kure kol diye fán, e na tái badiya. Maa boin zena kuri zogói, maa boin bori bori besa kina zogói, maa boinore baijja baijja mari felo. Ebbe ze mone goró. Añára koum biyar fore Allar gozob matár uore fakkar de. Ze koumor bútore zena kuri bari zagói, ze koumor bútore burai ói zagói, hé koumor uore Allar rahmot no aiyé. Hé koumor uore Allar rahmot zindigit no aibo, endilla tete tete moriba diya. Ar cúkuriya, biyar dile maf gorí de. Assalamu alaikum.